Alum bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi ră ruai, ră anai ta ƀuh ƀơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan hăng ƀing čar Trung Quốc, wơ̆t tar ƀar čar mơkŏn, hăng tơlơi nao črông sai kơ bruă yua kơ tơlơi guai. Yua anŭn lĕ tơlơi guai anai ta ƀuh Trung Quốc anai hiư̆m pă met wa, tơlơi guai anai Trung Quốc lĕ ñu kơsem mă mơ̆ng Hoàng Sa Tây Ninh hăng truh Lào Cai, Mường Nhé. Yua anŭn tơlơi guai anai lĕ Việt Nam ñu lĕ Trung Quốc, Trung Quốc lĕ Việt Nam xâm chiếm biên giới. Laih dơ̆ng Việt Nam lĕ Trung Quốc xâm chiếm biên giới. Yua anŭn ta ƀuh dua gah anai hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ñu nao iâu pô phat kơđi, ñu iâu tòa án tối cao Trung Quốc và tòa án tối cao Việt Nam kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi guai anai. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing lơ 9, blan 7 thŭn 2023 anai ta ƀuh lu mơnuih arăng chuyên giới, arăng, ƀing mơnuih pôl dah thế giới anai lăm dah kơ tơlơi rơi tlê. Abih bang bruă hăng anai lĕ Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi tui kơ ƀơi anih lŏn čar Trung Quốc ôh. Yua Trung Quốc lĕ ñu hmâo lãnh thổ, ñu hmâo ký đưm đă ră hlâo adih. Yua anŭn Hoàng Sa wơ̆t Trường Sa hăng anai lĕ ñu ƀu tui mă ôh. Ƀu tui pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, còn Trung Quốc tui nao tuh ñu iâu đảo nhân tạo ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa. Laih dơ̆ng đảo Phú Quốc. Ka ƀu lĕ đảo Phú Quốc, kiaŏ tui ñu chụp bản đồ thế giới lŏn ala đưm đă ră hlâo adih. Kơ ñu hiư̆m pă truh pơ Mường Nhé, Lào Cai. Kơ tơlơi guai jing thuộc gah anih Trung Quốc, ñu iâu Tứ Xuyên. Anŭn hăng anai lĕ abih bang hăng ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀu thâo nao ngă ôh, yua dah guai anai lĕ ñu hmâo djơ̆ hăng tơlơi anai, săm pă hiư̆m pă sơkai Phạm Văn Đồng ñu hmâo ký Hoàng Sa Trường Sa, ƀơi anŭn ñu thua. Tui hăng ñu kơnang kơ Mi, kơ kơnang čar tač rơngiao, kơ bruă hăng tơlơi guai anai lĕ Mi ñu can thiệp, ƀu djơ̆ ñu can thiệp riêng kơ Việt Nam ôh, ñu can thiệp lĕ yua lan biên giới anai lĕ truh hăng tơlơi ñu iâu Cam Ranh, laih truh ƀơi anih Hoàng Sa wơ̆t Trường Sa, đảo Phú Quốc lĕ ñu hmâo jao kơ tơlơi anih kơ ƀing Trung Quốc hmâo laih. Pơ Mi, Mi ñu găn, Mi lĕ ñu găn anai lĕ yua ča, Mi ñu găn anai lĕ yua ñu yap anŭn đường lưỡi bò. Jing jơlan tlung arăng nao rai sĭ mlĕ mă mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn hăng anai lĕ nước ngoài ñu can thiệp kơ tơlơi anŭn. Pơ tơdah lĕ hiư̆m pă nước ngoài ñu can thiệp ôh kơ tơlơi guai ia anŭn. Ta ƀuh laih, Biển Đông, guai ia có thể Trung Quốc ñu sẽ đóng thuế bất cứ tàu bay nao rai kơ tơlơi anŭn ñu đóng thuế. Yua anŭn hăng anai lĕ Việt Nam hiư̆m pă kơ tơlơi sĭ mlĕ, sĭ đuaĭ nao rai kơ tơlơi ñu ƀu đóng thuế ôh. Yua anŭn lĕ guai ia anŭn guai phŭn, ƀu djơ̆ guai ia kơ tơlơi sĭ pô hlơi ôh. Tơdah Việt Nam ñu ƀu djơ̆ sĭt nik ñu sĭ kơ tơlơi anŭn lĕ hiư̆m pă Việt Nam sĭ đền bù ñu iâu đường lưỡi bò kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn ta ƀuh met wa. Anŭn ñu hrơi anai lĕ ñu iâu črông sai kơ bruă ƀơi anih Liên Quốc, Việt Nam, Trung Quốc kơ tơlơi biên giới. Anŭn tring ah. Anŭn lu mơnuih mơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu pô mơ̆ng trong nội bộ đảng, hăng anai lĕ ñu hmâo tơlơi sĭt mĭt hăng tơlơi rŭng răng, hoang mang, tơlơi hil nač kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi yua kơ sĭ guai ia anai. Ka ƀu lĕ trong nội bộ kơ đảng, ka ƀu lĕ người dân thường, kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô. Wơ̆t mơnuih čar tač rơngiao, ƀing ñu iâu người Việt kiều. Ăt hil mơ̆n kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơdah Trung Quốc lĕ kơ ñu, tơdah gih ƀu ư ôh kơ tơlơi phiăn, kơ tơlơi guai, laih dơ̆ng ƀing ih hmâo sĭ laih, guai ñu thâo sĭt tơ anŭn guai djơ̆ yơh mơ̆ng kŭt mốc. Samơ̆ tơlơi hmâo anih đường lưỡi bò anai lĕ hiư̆m pă Trung Quốc ñu brơi ñu bồi thường. Phạm Văn Đồng ký năm 1959 hlâo adih. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ta ƀuh ră anai lĕ kiaŏ tui hăng Trung Quốc lĕ tơ ñu lĕ ñu tŏm nư kơ Trung Quốc tla ƀu dưi pih ôh. Wơ̆t čô čĕ ñu tla kăn pih lĕ. Yua anŭn anai ñu thâo ñu mă gĭt ñu đom nư kơ Trung Quốc, ñu đom nư kơ Trung Quốc ñu lĕ rơnŭk đưm tơ chống Pháp chống Mỹ lĕ ñu mă phao kơtuang. Lĕ ñu mă kơ tơlơi mơnuih arăng, rơdêh tâo arăng djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ Trung Quốc sel tuh tơ ñu. Hlâo adih lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa wơ̆t kơ Phú Quốc ƀu hmâo sa mơta kơ kơt ôh. Đảo anŭn kơnơ̆ng ih čim đôč. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă Trung Quốc ñu ƀuh kơ tơlơi anŭn ñu blơi tăm ñu tŭ ư tăm yơh. Mơ̆ng yŭ tih ñu hmâo đá quý, laih dơ̆ng dầu thô, laih lu dram gơnam mơ̆ng atur ia adih. Anŭn hăng anai Trung Quốc tŭ mă nanao yơh mơ̆ng atur ia anŭn hăng thậm chí ră anai dơ̆ng hiư̆m pă Trung Quốc ñu mă lan tràn ƀơi đảo Hoàng Sa Trường Sa. Việt Nam ñu ngăn chặn mơ̆n, Việt Nam ƀu khĭn ngăn chặn ôh. Tơdah arăng tŭl tàu kơ ñu, Trung Quốc tŭl tàu kơ ñu lĕ tàu lă. Ñu ƀu khĭn lĕ ôh kơ tàu Trung Quốc tŭl tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn hă anai hiư̆m pă ñu mă mơnuih người dân thường. Mơnuih mă akan ñu iâu dân hải ngư. Ƀing mơnuih mă akan anŭn. Ñu trang bị tàu, brơi ñu đom anai čan prăk kơnuk kơna hiư̆m pă 1 tỷ, 2 tỷ, ngă tàu prŏng. Nao mă akan, nao mă tàu, ñu iâu nao mă akan ƀing gơi. Nao mă akan hiư̆m pă, mă akan anai yơh dah arăng pơnah hiư̆m pă. Jing ƀu hmâo nua djai đôč đač. Anŭn ñu lĕ mă dân làm bia đỡ đạn tơ ñu. Tơdah ñu tui nao mă thành công lĕ, akan nao pơdih lĕ hiư̆m pă. Ñu găn laih dơ̆ng hăng ñu Trung Quốc pơnah pơdjai kơ ană ƀôn sang lĕ ñu čơmă tơlơi soh anŭn yơh. Pia nao tòa án tối cao Liên Hợp Quốc phat kơđi tơ ñu. Yuan yơh dêh. Anŭn ta ƀuh tơlơi Cộng sản Việt Nam ñu mưu mô biă mă kơ tơlơi hơdip ñu hăng ană ƀôn sang, ñu lăng ñu đôč yơh tơm hmâo đảng, tơ ñu lĕ hmâo kơ tơlơi kơnuih. Riêng kơ ană mơnuih đôč đač, Yuan iâu dân thường anai lĕ ñu lăng rơm răk tơ ñu. Ñu mă ană ƀôn sang kơ ñu pô, ñu ngă bia đỡ đạn tơ ñu. Yua anŭn. Hă anai Trung Quốc anai ñu hmâo công khai abih bang bruă tơm Trung Quốc tôl tàu anai, Trung Quốc đâm chìm tàu kơ ñu, ƀu hmâo công khai thế giới thâo ôh. Kơnơ̆ng ñu pơdŏp hĭ abih bang thông tin anŭn. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo khĭn sa mơta tơlơi kơt ôh, tàu bảo vệ kơ ană ƀôn sang nao mă akan. Laih či đóng thuế cao mơ̆n, laih ñu mă brơi prăk kơnuk kơna tơ ñu, brơi kơ ană ƀôn sang ngă tàu, laih dơ̆ng hmâo lãi, laih dơ̆ng vừa lợi kơ ñu mơ̆n. Biển lĕ biển tranh chấp, samơ̆ ñu tui brơi ană ƀôn sang nao, nao pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, Trung Quốc có quyền ngă tơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh. Ta lăng mơ̆ng ta tơlơi Trung Quốc sat, tơlơi samơ̆ abih bang Trung Quốc ñu hmâo sat, Trung Quốc ñu hmâo blơi laih, yua anŭn Trung Quốc, khă dah Trung Quốc ñu ƀuh kơ tơlơi anai pơdah pơ Liên Quốc ñu kăn uañ kăn huĭ lơi. Yua kơ ñu hmâo hră ký kết hlâo laih, kơ đảng Cộng sản hmâo sĭ laih, kơ hăng sa Trường Sa anŭn. Anŭn ƀuh rĭm thŭn rĭm blan kơ ƀuh Trung Quốc tranh chấp đảo, tranh chấp biển, tranh chấp đường. Laih thậm chí kơ tơlơi pơdjai kơ ană ƀôn sang mă akan ƀơi anih Biển Đông. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai jing hrơi anai ñu iâu, anai anih, tơlơi črông sai kơ bruă anai lĕ, hiư̆m pă, ka ƀu thâo jing ôh. Tlâo hrơi kơ tơlơi bình luận, kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi biên giới anai, kơ tơlơi Biển Đông, laih dơ̆ng guai anih Lào Cai Tứ Xuyên, kơ anih lŏn čar Trung Quốc. Anŭn tơdah ñu sa guai anai đôč tui có thể arăng pơkra brơi. Hlâo dih yua dah lŏn čar Việt Nam hlâo dih lĕ hiư̆m pă, ñu yap ba nước Đông Dương. Lŏn čar Lào, lŏn čar Campuchia, lŏn čar Việt Nam, hmâo tlâo anŭn. Samơ̆ hiư̆m ƀơi, kơ tơlơi ba nước Đông Dương anai lĕ jing hmâo Prăng đưm đă hlâo ñu tách hĭ ba miền. Mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam ñu gah miền Bắc. Laih dơ̆ng gah Lào với Campuchia ñu gah phara mơ̆n. Anŭn hơnai dŏ kơsem glaĭ guai anai hơnai lĕ hiư̆m pă. Kiăng đăm địa lý hăng tơlơi guai arăng tơm kah anai lĕ. Việt Nam, lŏn čar Việt Nam hơklah kơ lŏn truh kơ lŏn čar Trung Quốc. Ñu mă kiaŏ tui kơ tơlơi guai ia, ñu iâu guai nước biển anŭn. Dah kiaŏ tơ mặt biển anŭn. Truh pơ Mường Nhé, Lào Cai. Kơ lŏn čar Trung Quốc, ƀu djơ̆ lŏn čar kơ Việt Nam ôh. Anŭn tơdah ƀing ih lăng kơ tơlơi biên giới Việt Nam với Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ta ƀuh ñu hiư̆m pă. Tơm mơnuih tŭ jĕ guai tăm, hil mai tăm kơ mơnuih Trung Quốc. Yua dah xâm chiếm tuh ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ Trung Quốc ngă guai. Laih dơ̆ng mă rơsô, hrơi rơsô anŭn găng, laih dơ̆ng sai, pơđĭ pơnư̆ prŏng dơ̆ng. Anŭn dêh. Anŭn lu mơta ta ƀuh, mơdah kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Kơnơ̆ng ñu thâo ñu dŏ hơnih đôč. Tơdah ană ƀôn sang ñu ur krao, ñu mă kơ ană ƀôn sang ñu. Krư̆ ih ƀuh thŭn 2004, laih dơ̆ng thŭn 2003. Ur krao đa kiăng thuê lŏn kơ Trung Quốc, ñu ƀu thâo nao ngă ôh, ñu kiăng čưh hĭ đom nư ñu tla Trung Quốc anai hiư̆m pă, ñu kiăng thuê lŏn 99 năm. Samơ̆ ană ƀôn sang ñu ƀu tŭ ư ôh. 99 năm hiư̆m pă, ñu kiăng thuê lŏn kơ Cam Ranh. Lu ană ƀôn sang ñu phản đối anai dih hiư̆m pă. Hơnai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu ngă mơneč dơ̆ng. Ñu hiư̆m pă, kơ tơlơi guai ia. Ƀu guai ia kăn tui ñu jing jao kơ Hoàng Sa, Hoàng Sa, Hoàng Sa Trường Sa hơnai Việt Nam lĕ ƀu dưi mă sa mơta lĕ kơ tŭ. Hơnai dơ̆ng tiếp, hơnai dơ̆ng đảo Phú Quốc. Ƀu, Trung Quốc anai tuh kơ tơlơi đảo nhân tạo, tuh lŏn, tuh pơtâo, đảo nhân tạo brơi ling kơhan dŏ pơ anŭn tơlơi phui ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng tơm puh plơi, tơm chục hộ gia đình kiăng dŏ anih anŭn tơlơi phui ƀơ̆ng pơ anŭn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ gih dih ñu lan tràn ñu đĭ tui ñu khŏm mă tŭ guai kơ ñu hmâo ƀuăn krong. Ƀing guai kơ biên giới arăng hmâo čuăn laih. Anŭn anai tơ̆ng. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi lu ayăt kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam anai. Trung Quốc ñu ayăt mơ̆n, laih dơ̆ng hăng ƀing Campuchia ñu ayăt mơ̆n. Ka ƀu lĕ mơnuih mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing.